بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E bann ki ena iman, ena enn vre taqwa pou Allah. E napa mor exsepte kom bann mizilman. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. E bann dimoun, ena taqwa pou zot Rab, selwi ki finn kre zot depi enn sel nafs. وخلق منها زوجها, e depi sa nafs la, li finn kre so epouz. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, e depi le de, li finn kre boukou misie e boukou madam. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ena taqwa pou Allah, selwi ki zot servi so nom dan bann demann e bann tranzaksion ant zot, e prezerv relasion familial. إن الله كان عليكم رقيبا. Sertennman Allah Taala, li pe obzerv zot bien. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. E bann ki ena iman, ena taqwa pou Allah e dir bann parol ki zis. يصلح لكم أعمالكم, Allah Taala pou amelior zot bann aksion. ويغفر لكم ذنوبكم, li pou pardonn zot bann pese. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah e so mesaze, Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor sertennman li finn fer enn gran reisit. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman parol ki pli vre, se le livre d'Allah, Al-Qur'an. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Meyer gidans, se gidans du Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها. Bann kiksoz ki pli pir, se bann nouvote dan din. وكل محدثة بدعة. Tou nouvote dan din se bann inovasion. وكل بدعة ضلالة. Tou inovasion se legarman. وكل ضلالة في النار. Tou legarman li amenn ver dife lanfer. Frer an Islam, ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li fer serman dan Qur'an, sa serman ki Allah Taala fer la, sa li montre nou de kiksoz. Ena de benefis. Ena de leson pou tire depi sa serman ki Allah Taala fer dan Qur'an. Premierman, sa kiksoz lor lakel Allah Taala pe fer serman la, Kan Allah pe fer serman lor la, sa pe montre nou ki Allah Taala pe donn sa kiksoz la enn sertenn linportans. Allah Taala pe onor sa kiksoz la. E an pasan, Allah Taala, li, li fer serman lor seki li anvi parmi so bann kreatir, alor ki nou bann kreatir, nou fer serman zis lor Allah. Par exanp, Allah Taala fer serman dan Koran lor letan, wal asri. Lor letan. Donk, Allah Taala pe montre nou valer e linportans letan. Allah Taala pe onor letan. Deziem benefis serman, kan Allah fer serman dan Koran, Allah pe met lanfaz lor sa informasion ki vinn apre la. Dan lexanp ki nou'nn mansione, wal asri, par letan, innal insana lafi khusr, sertennman insan dan perdision. Donk, Allah pe met lanfaz lor lefe ki insan dan perdision. Plizier plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fer serman lor letan oubien lor enn period spesifik depi letan. Wal asri, par letan. Wad duha, par lob. Wal layli, par lanwit. Donk, plizier plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer serman par letan, zis pou atir latansion insan lor linportans ki letan ena dan nou lavi. Petet akoz lefe ki letan li gratwi, nou pa bizin peye pou gagn letan, nou pa trouv, nou pa konpran valer e linportans sa letan la. Akoz samem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ni'matani maghbounun fihima kathirun minan nas." De faver ki boukou bann dimoun zot gagn anbete. Maghboun. Maghboun, ki vedir lemo maghboun? Fer koumsi dire mwa, mo'nn al aste enn lartik. Lartik la so valer 20 roupi, me selman komersan la inn anbet mwa, inn fer mwa pey sa 100 roupi. Donk, mo'nn aste enn lartik ki kout mwins, mo'nn pey sa pli ser. Mo vinn enn maghboun, enn dimoun ki'nn gagn anbete. Mo vinn koumsi dire enn dimoun ki'nn gagn anbete. Oubien mo pe vann enn lartik, enn lartik ki vo 100 roupi, mo'nn vann li 20 roupi. Mo vinn enn maghboun, mo'nn gagn anbete. Vedir mo'nn mal evalie sa lartik la. Koumsamem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer nou kone ki boukou dimoun, zot mal evalie valer de faver ki Allah Taala finn fer lor nou. Zot pa konn valer sa de faver la, donk zot pa servi sa de faver la dan enn fason ki zot pou tir maximum benefis, maximum profi. Ki sa de faver la sa? As-sihhatu wal faragh. Bonn sante. As-sihha, bonn sante. Wal faragh, e letan lib. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, anmemtan li pe atir nou latansion, sa de faver la ena enn gran inportans. Nou bizin konn servi li dan enn fason ki nou pou tir pli boukou benefis. Parey kouma enn komersan, kan li pa anvi gagn anbete, kan li pe vann enn lartik, kan li pa anvi gagn anbete, li vann li pli bon marse oubien li perdi, li bizin konport li dan enn sertenn fason. Li konn azir anver so klian, li fer so piblisite bien, li prezant lartik la bien, li amenn bann kalite kouma lonette, pou li enn bon repitasion. Koumsamem, pou nou pa gagn anbete par letan e bonn sante, pou nou konn servi li bien, pou nou konn so valer, nou bizin ena sertenn bann konportman, nou bizin servi sa bann faver la dan enn fason nou profite maximum avek sa, dan enn fason ki li raport nou pli boukou profi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou konn enn realite konsernan zour Qiyama. Zour Qiyama, frer an Islam, ser an Islam, an limem, zour la an limem, bann diferan etap ki pou ena dan sa zour la, li pou boukou pli long ki nou lavi lor later. E zour Qiyama, sirtou pou bann dimoun ki dan dezobeisans Allah, li pou enn zour vreman dir, vreman stresan pou zot. E zot pou anvi, sitan zot pe soufer, zot pou anvi fini enn fwa pou tout avek sa zour la, pou al dan zot destinasion final, san ki zot pe konpran ki destinasion final la pou vinn enn pli gro soufrans pou zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone, "La tazulu qadama abdin yawmal qiyamah." Enn serviter so de lipie pa pou bouze zour Qiyama. Vedir li pou res an plas, li pou res atann. Si ena pinision, li pou res gagn pinision. So latet pou res fatige, li pe atann so kes pase. Dan latant la mem, li stresan e li enn pinision pou li. Enn serviter so de lipie pa pou bouze zour Qiyama, hatta yus'ala an arba'i khisalin, osi lontan ki Allah pa kestionn li, Allah pa pran kont avek li konsernan kat kiksoz. An umrihi fima afnah, konsernan so laz, vedir so peryod letan ki li'nn reste lor later. Li'nn res 20 an, 30 an, 40 an, 50 an, sa peryod letan la, kouma li finn depans sa peryod letan la? Minit par minit, segonn par segonn, kouma mo finn pas mo letan lor later? Donk, frer an Islam, ser an Islam, sa faver ki apel letan la, li enn faver, li enn kado, me nou pou bizin al rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala, kouma mo'nn servi sa. Wa an shababihi fima ablahu. E konsernan so zenes, so zenes isi, li pa neseserman ve dir enn trans daz spesifik. Me seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe rod dir par so zenes, seki normalman, bann dimoun kan zot ankor zenn, zot ankor ena letan e lafors, lenerzi pou fer bann bon aksion enn tipe plis ki enn dimoun kan li rant dan laz. Donk Allah subhanahu wa ta'ala pou demann nou konsernan enn peryod letan dan nou lavi kot nou ti ena kapasite fizik, nou ti ena lafors pou fer kiksoz, kouma nou'nn pas sa peryod letan la. Wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. E konsernan nou rises, depi kot sa nou'nn gagn sa rises la e kouma nou'nn depans li. Wa an ilmihi madha amila bihi. E konsernan so konesans, ki li'nn fer, kouma li'nn met sa an pratik. Donk, frer an Islam, ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn kota letan pou nou viv lor later. Akoz samem Imam Al-Hasan Al-Basri li dir, "Ya ibna Adam, innaka ayyam," o zanfan Adam, sertennman twa, to koumsidire bann zour. Fa idha dhahaba yawmun, kan enn zour finn traverse, dhahaba ba'duka, enn parti dan nou ki'nn ale. An dot mo, kan enn zour finn traverse, nou pe rapros avek nou lamor. E kouma nou abitie dir, nou abitie tande, nou abitie ekoute, letan perdi, li pa pou revini. Mo kapav finn perdi enn gro som larzan, me avek zefor, mo resi rekiper sa larzan la. Mo kapav finn perdi enn loto, me avek zefor, mo resi aste enn lot. Me letan ki'nn perdi, li pa pou retourne sa letan la. Letan ki mo'nn asize divan televizion, mo'nn get enn fim, 1 er tan edmi, 2 er tan, 3 er tan. Mem mo larm inn koule kan mo'nn get fim la, mem mo'nn gagn satisfaksion, enn zoli fim extraordiner, bien fer, me selman sa 1 er tan edmi, 2 er tan la, li pa pou retourne. Perdi, fini. Letan ki mo'nn traverse pou komet enn kiksoz ki haram, Li pa pou retourne, fini, fini ale. E mo pou bizin al rann kont avek Allah. Mo pou bizin al rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, enn mizilman ki intelizan, ki konsian, ki pa dan ghaflat, li esey dan ler ki li pe viv, dan laminit, dan lasegonn ki li pe viv, li esey servi sa dan enn moman ki pou pli profitab pou li. Par exanp, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan bann sahaba dimann li konsernan aksion ki Allah pli kontan, li dir, "As-salatu li waqtiha", namaz dan ler. Donk, kan inn ariv ler namaz, pena okenn lezot priorite pou enn mizilman apar fer namaz dan ler. Sa letan la, kan inn ariv ler namaz, sa letan la, mizilman la, so traka bizin fer namaz. Kan linn fini fer namaz, lerla li kapav fer bann lezot aksion ankor. Enn lot lexanp ankor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Aqrabu ma yakunu Rabbu ma'al abdi." Kan eski Allah subhanahu wa ta'ala li pli pre avek so serviter? Fi jawfil laylil akhir, dan dernie parti lanwit, zis avan namaz Fajr rantre. Fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allaha fi tilka as-sa'a, fakun. Si to kapav dan sa ler la, to parmi bann dimoun ki pe fer zikrullah, alor vinn parmi bann dimoun ki pe fer zikrullah. Dan sa peryod letan la, frer an Islam, dan dernie parti lanwit, avan, zis avan ler Fajr, enn mizilman, li fer zefor pou li servi sa letan la dan enn fason ki pli profitab pou li. Kouma? Li vinn, li leve, li fer tahajjud, li lir Quran, li fer zikrullah. Koumsamem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, konsernan le 10 dernie, le 10 premie zour dan lemwa de Dhul Hijja, 12em mwa dan kalandriye islamik, "Mal amalu fi ayyamin afdalu minha fi hadhihi." Pena okenn zour ki bann aksion ki nou fer ladan li meyer ki sa bann zour la. Vedir, an dot mo, bann aksion ki nou fer dan 10 premie zour dan lemwa de Dhul Hijja, bann bon aksion, so valer li boukou pli gran. Donk, enn mizilman, kouma li benefisie avek sa letan, sa peryod letan, 10 premie zour dan lemwa de Dhul Hijja? Par ogmant so bann bon aksion e ogmant osi kalite sa bann aksion. أقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Frer an Islam, ser an Islam, fason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn klas bann ibada, Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou pou fer bann ibada dan enn tel fason ki li fasilit nou pou amenn enn sertenn balans, enn sertenn ekilib dan nou lavi. Ali radiyallahu anhu, li dir, كان إذا أوى إلى منزله, li pe koz konsernan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan li ti pe rant so lakaz, جزأ نفسه دخوله ثلاثة أجزاء. Li ti pe diviz limem, an dot mo, li ti pe diviz so letan an trwa kan li rant so lakaz. جزءا لله, enn parti so letan pou Allah, vedir kan li dan ibadat avek Allah subhanahu wa ta'ala. وجزءا لأهله, enn parti so letan pou so fami, so bann madam, so bann zanfan. وجزءا لنفسه, e enn parti so letan pou li, pou li pran li kont. Li pran so lekor kont. ثم جزأ جزءه بينه وبين الناس, e sa parti ki linn rezerve pou li la, li diviz sa ant li ek bann dimoun. Sorry. Kan li dan so lakaz, li diviz so letan an trwa, enn parti pou Allah, enn parti pou so lafami, enn parti pou li. Answit, kan li pa dan so lakaz, vedir la li so responsabilite antan ki enn profet e antan ki enn sef deta, li diviz sa letan la ant li e bann dimoun. Vedir la li akeyir dimoun, la li pran kont doleans dimoun, la li ansegn dimoun. Donk, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma eski li ti pe zer so letan? Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe pas so letan? Li ti enn dimoun ki ti pe gagn letan Malgre so responsabilite antan ki enn profet, malgre so responsabilite antan ki enn sef deta, malgre so bann ibada ki li ti pe fer, li ti pe gagn letan pou pran li kont. Li ti pe fer li toultan paret zoli, parfime. Li ti pe gagn letan pou okip so fami, pou zwe avek so lafami, pou pran kont so bann tizanfan, pou zwe avek so bann tizanfan. Donk, li ti pe partaz so letan, pa neseserman a parti egal pou li, ant li ek so fami, ek so ibada, non, pa neseserman a parti egal, me li ti pe donn sakenn so hak. Pourtan, li ti koni, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma Aisha radiyallahu anha raporte ki enn fwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer namaz. Sitan li ti pe fer namaz boukou, so lipie inn anfle. Li dir, "Ya Rasoulallah, kifer ou bizin fer sa kantite namaz? Allah pa'nn fini pardonn ou?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn, dir, "Eski mo pa bizin vinn enn serviter ki rekonesan anver Allah, ki konn remersie Allah subhanahu wa ta'ala?" Malgre sa kantite ibadat ki li ti pe fer la, me selman li, li ti pe pran kont so fami e li ti pe ordonn bann sahaba osi pou pran kont zot mem e pran kont zot lafami. Enn fwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek enn sahabi, "Alam ukhbar annaka taqumu al-layla wa tasumu an-nahar?" Qala, "Bala." Li dir avek enn sahabi, "E mo finn gagn linformasion ki to fer namaz toutlong lanwit e to res gard roza toulezour?" Sahabi la dir, "Biensir, ya Rasoulallah." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Fala taf'al." Ena dimoun, sahabi la, li inn panse ki li pe fer enn bon kiksoz. Toutlong lanwit, li res fer namaz, e toulezour li gard roza. Li pe panse li, li pe fer enn bon kiksoz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Pa fer sa. Qum wa nim." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, kan ariv aswar, fer namaz tahajjud. E anmemtan, oubien dan lot parti lanwit la, dormi enn tigit si. Pa pas lanwit la net dan ibadat, exsepte dan 10 dernie zour de Ramadan. Enn parti lanwit dormi, enn parti lanwit fer ibada. Wa soum wa aftir. Ena zour gard roza, ena zour pa gard roza. Kifer? Kifer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik sahabi la kifer. "Fa inna li jasadika alayka haqqun." To lekor ena enn drwa lor twa. To bizin repoz li, al enn fer lanwit pou to repoz li, to bizin repoz lekor la dan lanwit. To bizin donn li bann nouritir ki li bizin pou li kapav res an bonn sante. "Wa inna li zawjika alayka haqq." To madam ena enn drwa lor twa. Si enn dimoun, enn misie res gard roza dan lazourne, aswar li res fer namaz, li pa pou gagn letan pran kont so madam, li pa pou gagn letan pas bann moman avek so madam, li pa pou gagn letan pou zwe avek so madam. Donk to madam ena enn drwa lor twa. "Wa inna li rabbika alayka haqq." E to Rab ena enn drwa lor twa, donk ena moman ki to bizin pas dan ibada. Donk Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe ansegn bann sahaba pou zer zot letan dan enn fason ki zot donn sak dimoun, sak parti dan zot lavi so haq. Sakenn gagn so haq dan lavi enn mizilman. Biensir, enn mizilman, li pa enn dimoun ki pas so letan dan fer bann dezobeisans. Enn mizilman, li pa enn dimoun ki pas so letan dan dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Me si zame, si zame, e i ariv nou dan nou lavi de toulezour, si zame nou'nn fote, nou'nn glise, enn de minit, enn de zertan, inn al dan bann aktivite ki pa fer Allah plezir, kouma enn mizilman li ratrap sa letan perdi la? Par fer enn tawba sinser. Par fer enn tawba sinser, parski kan enn mizilman li'nn fote, li rekonet ki linn fote, li dimann Allah pardon avek sinserite e li pran enn desizion ferm avek konviksion ki li pa pou refote ankor, non selman Allah pardonn li, me Allah Taala fer sa fot la vinn enn bon aksion. Sa letan ki linn pase dan dezobeisans Allah la, Allah subhanahu wa taala fer li koumsi dire linn pas sa letan la dan lobeisans Allah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Li dir, profit sink kitsoz avan ki sink lot kitsoz ariv zot. Ki sa sink kitsoz la? Shababuka qabla haramika. Lazenes avan ki vieyes trap zot. Kan zot ankor kapav, profite, profite. Bann ibada ki zot kapav fer dan zenn, fer li dan zenn. Avan ki ariv enn sitiasion kot nou nepli ena mem lafors fizik, nou nepli ena mem kouraz. Bann ibada kouma oumra, kouma hajj, fer li dan zenn. Bann ibada kouma gard roza souvan, pandan ki enn dimoun an bonn sante, li pa ankor gagn bann maladi ki pou anpes li gard roza. Gard sa bann roza sunna nafil la. Bann ibada kouma jihad fi sabilillah, kan nou ankor ena kouraz, kan nou ankor ena lokazion, fer li avan ki ariv enn moman kot nou nepli ena kouraz, nou nepli ena kapasite. Wa sihhatuka qabla saqamika, e to bonn sante avan maladi. Wa ghanaika qabla faqrika, e to rises avan ki lapovrete gagn twa. Vedir enn dimoun ki ena larzan avek li, mem tigit, depanse dan fi sabilillah. Depanse dan fi sabilillah, avan ariv enn lokazion, li pe ramase, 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 answit ariv enn sitiasion, li nepli ena, lerla li dir, si selman mo ti ankor ena, mo ti pou depanse. Wa faraghika qabla shughlika, to letan lib avan ki to gagn lokipasion, wa hayatuka qabla mawtika, e to lavi avan ki lamor vinn zwenn twa. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ankouraz nou, frer an Islam, ser an Islam, li ankouraz nou pou fer bann aksion, ki li swa bann aksion konsernan axirat oubien bann aksion lor dounia, li ankouraz nou pou fer li vit, pou fer li boner, pa tard li, pa retard li. Kan nou kapav fer enn kiksoz, fer li toutswit, fer li pli vit posib, fer li boner. Li dir, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. O Allah, desann barakat, desann benediksion dan mo umma, dan bann aksion ki li fer boner. Wa kana idha ba'atha sarriyatan aw jayshan ba'athahum fi awwalin nahar. E kan li ti pe anvway enn larme, li ti pe anvway li dan komansman lazourne, gramatin boner. Li ti pe anvway li gramatin boner. E boukou bann sahaba, bazan lor sa hadith la, zot ti pe koumans zot bann travay, zot bann komers, et cetera, gramatin boner, e zot ti pe trouve ki ena boukou plis barakat ladan. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, pou terminn avek so parol, li dir, mo gagn agase kan mo trouv enn dimoun, li pe fer enn aktivite, enn aktivite ki pa benefisie li, ni dan axirat, ni dan dounia. Enn dimoun nanye a fer, enn dimoun pe tourn pous, enn dimoun pe get kiksoz haram, oubien pas so letan dan bann zafer ki pa pe benefisie li, premierman. Li pa pe gagn okenn rekonpans avek sa. Dezieman, pou so dounia osi, sa pa pe benefisie li nanye. Enn dimoun kapav li pe travay, kapav li fer so letid, me sannla la, li, li pe fer enn kiksoz ki pa'nn benefisie li dan okenn fason. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. O Allah, fer nou vinn bann serviter ki konn servi zot letan. O Allah, fer nou vinn bann serviter ki konpran zot priorite. O Allah, fer nou vinn bann serviter ki zour Qiyama nou pou satisfe avek letan ki nou'nn pase lor later, e non pa parmi bann ki pou regrete avek letan ki zot inn pase lor later. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.